Mu gice ca mbere ca kino kiganiro mwarumvise ibikorwa vy'ishirahamwe Sotebe, akamaro rifitiye ishirahamwe nyezina, abenegihugu na cane cane ababa mu karere ivyo bikorwa birangurirwamwo n'igihugu kidasigaye inyuma. Mu gice ca kabiri c'uno musi mubandanya mukurikirana akamaro k'iryo shirahamwe ku benegihugu n'igihugu, intambamyi rigira mu gihe riri ku kivi, eka n'icokorwa kugira iryo shirahamwe ribandanye rikora neza. Ukijanye naho dukorera ibikorwa turavye mu benegihugu mu kibaco twokwita mu kibano, ubwa mbere na mbere hariho kurwanya ubushomeri kuko turatanga akazi turafise abantu barenga 150 bafise amakontra bakora, turafise n'abandi barenga 100 bakora ku munsi ku munsi. Tugiye kuraba tukavuga tuti umuntu umwe wese tumushire ku muryango, no kuvuga ko hari imiryango 250 irenga ibayeho, novuga isahirizwa no udufaranga babaciye baronse muri Sotebe. Ikigira igikurikira kindi ku rwego rw'igihugu nuko ibikorwa vy'ubutare ni ibikorwa mpuzamakungu, no kuvuga ko mwimbu uvuyemwo ugurwa amafaranga mvamakungu. Aya mafaranga rero murumva n'igihugu gisanzwe kiyakeneye, ni kimwe mu bikomeye kirimwo. Ikindi naco ibikorwa dukora byose biratanga amatagisi, ni ukuvuga ko mu kigega ca leta kirabomboka mu bikorwa tuba turiko turakora. Hanyuma hari ikindi twohava dusanga tutakibona neza mu vyo dukora, ni ukuvuga ko abarundi barahongira ubumenyi, ni ukuvuga ko mu minsi iri imbere tuzosanga dufise abarundi nabo bashobora gukora ibikorwa neza canke bagenda kurondera gutanga ubumenyi hafi mu bihugu bibanyi canke mu bindi bihugu. Abakozi dukoresha ahanini n'abarundi bacu, ariko hariho ibisata bimwe bimwe usanga dutegerezwa kwikora ku banyamahanga, kuko usanga ubwo bumenyi abarundi batabufise. Ico rero ni kimwe mu ntambamyi tugira, ariko muri kwa kuronka ubumenyi turizera yuko abarundi nabo bashobora gukora ivyo bikorwa mu minsi iri imbere gatoya. Ivyo dukora twarabitanguye. Ica mbere nuko dufata abarundi bacu bivanye n'ivyo bagiye bariga tukabashira hamwe n'abo banyamahanga. Ico ni ikintu tumaze gukora. Ikindi naco nuko dufata abanyeshure bacu tukabaha imyimenyerezo bavuye muri Université y'u Burundi kugira ngo bashobore kugira intango, bashobore kubona ivyo bikorwa uko bikorwa. Hanyuma tuza turagerageza tukaza turabasubiriza canke tukabanza kubamenyereza gose mu kubaha akazi kugira ngo bashobore ejo canke hirya y'ejo kudukurako uwo muzigo usanga abanyamahanga tubahemba amafaranga menshi kandi y'agaciro. Mu gucukura ubutare isuku yiyadukiza harabaho ivyigwa vyo gupima aho hantu hagiye gukorerwa ivyo bikorwa. Aho basanze ivyigwa biteye imbere gusumba ahandi niho haca haza imbere mu gutangura ibikorwa vyo gucukura. Mu bisanzwe kugira ngo ahantu tuhakorere nikitwereka ko hashobora kuba hashobora kuva umwimbu, ntitwiyadukiza. Mu bisanzwe amasite muri kahise hariho amashirahamwe asanzwe yarahakoreye ivyigwa, ivyo vyigwa birahari. Hanyuma ico ni ca mbere. Ikigira kabiri hariho ababa barahakoreye bakoresha uburyo bubayabaye, bajya twita ko mu rurimi rw'igifaransa tuvuga bagira exploitation artisanale. Abo rero ivyo bintu bibiri biratuma bitwemeza neza ko ubutare buba buhari. Hanyuma natwe rero turaheza tugasuzuma neza ko ivyo ayandi mashirahamwe aba yarakoze koko biriho ku rugero baba baravuze canke vyoba biri munsi y'urwo rugero canke hejuru y'urwo rugero. Nico gituma rero mubona aha turiko turahakorera. Ni ukuvuga ko rero mu masite dufise amasite novuga ane. Hariho iyi Masaka ariyo turiko turakorera ku bwa mbere. Ati kubera iki ariyo mukorera ku bwa mbere? Ni kubera ivyigwa biba vyarakoze, biba ari ivyigwa bimaze kugera imbere, gutera imbere, bituma bitwereka tubona ati urugero rw'inzahabu ziri mu ivu tuzorondera ngaha rungana gutya, ivu tuba dukeneye tuzohakura ringana gutya. Hanyuma tukamenya tuti None izo nzahabu tuzozikura gute muri iryo vu? Ico twokwita procédé, ico naco ni ikintu kiba gikomeye cyane. Ahanini rero ivyo tumaze kubimenya, ni ukuvuga uramenya ati ivu ririmwo urugero rungana gute rw'inzahabu, ati none iryo vu ringana gute, riri ku rugero rungana gute umanuka mu kuzimu, hama ukavuga ati none nzobikurayo gute. Ivyo rero biratuma arivyo nivyo bituma dutangura ku site iyi ya Masaka ya mbere n'iya kabiri. Hanyuma iyindi site dufise ni iy'Imurehe, habaho iyindi site yo mu Rugomero, hakaba n'iyindi site yo mu Nyarubuye. Izo site rero ivyigwa vyazo uko tumaze kuba tubibona, ni ivyigwa bitaragera ku rugero rushimishije, kuvuga ku rugero dushobora kugira ngo dushobore kuhimba. Nico gituma rero muzokumva muri Sotebe tuvuga tuti mu bikorwa dukora harimwo uburondezi, ubwimvyi no gutunganya, gukura inzahabu muri iryo vu tuba twaronse. Uburondezi rero naha turabandanya, mubiravye neza aha tuba tugeza siho tuguma dukorera, siho tuguma tubandanya dukorera. Ni ukuvuga ko turigiza inyuma mu vyigwa, ntiba vyabaye 100%. Bisigurwa ko aho uriko urakorera uguma uraba neza ko vya bindi usanzwe ufise ko vyabandanije ari vya biharuro, ari vya bindi canke vyahindutse. Ni hahandi rero iyo bihindutse bigahinduka bimanuka, bivuga ko hariho urugero uvuga uti uru rugero ninagwimba arirwo ngumana ruri muri iri vu, nzoba ndiko nimba ndonka inyungu. Igihe rero umanutse ni hahandi usanga umwimbu uca umanuka kandi ukaca utangura gukora uhomba. Nico gituma rero tuguma turaba, dukora ibipimo, twagura ubushakashatsi kugira ngo rwa rugero dufise dushobore kubona ko rushobora kongerekana, canke iyo rugabanutse tumenye uko twitwara mu mitahe dushiramo canke muko dukora. Ahanini rero nico nohava mvuga kuri ibi, kuko ntitwiyadukiza canke ngo dutangure ahari hose mu gutomboza, oya, twisunga ivyo bikorwa. Ashobora kubaza ati muti umuntu wese aravye arashobora kwibaza ati none ko Sotebe ikoresha imashini hakaba harimwo abantu no mu maboko, bigenda gute? Iyo dukoze ivyigwa bijanye n'ivy'ubutare mu bushakashatsi, ni ukuvuga ko hariho ico no kwita distance hagati y'ivyo wakoze, usanga ibipimo utabikoze, bigatuma usanga iyo utanguye gucukura ivyo uriko uracukura birahinduka ukuntu biba bimeze. Hari igihe ufata yuko aho hantu ari ahantu hamwe, ugasanga ico urondera wagifashe ko ari core imwe. Mugabo rero uriko uracukura ugasanga bimwe wafatiyeko vyahindutse. Ni ukuvuga ko ni ibintu biba vyagiye mu kuzimu, bikagenda mu kuzimu bivanye nuko n'ivyahabaye aho hantu. Aha rero twaciye dusanga inzahabu zihari zigenda ziratandukana, hagati habamwo aho zitarimwo, ahandi aho zirimwo ku rugero novuga gutu veine duto duto. Muri ico gihe rero ikintu c'ukora n'inzira zibiri. Uraraba uti none ibi bintu byose nobitwara, nindabitwara ibiharuro vyanje nakoreye ko ndabigumana. Igihe usanzwe utabigumana rero kandi uwo mwimbu udashobora kuwuta, niho uca ufata abantu b'amaboko bagakurikira utwo tuveine duto duto kugira ngo uwo mwimbu nawe ntuwutakaze. Ni handi rero muca musanga umwimbu uba wiyemeje wakorotse, kuko amatoni uburondera si ucuronka, ariko n'uwo mwimbu umuntu ushobora kuwutakaza rero. Hanyuma iri vu rero baba bakumye bashize ku ruhande naryo ntiturita, kuko turayipima. Niri mubona iyi migwi irunze hirya no hino. Ni ukuvuga ko kugira ngo uyikore, nk'ubu twe dukora itoni 12 ku isaha, ni ukuvuga ko kugira ngo uyikore uca utegerezwa kugira iki? Kurondera usine ishobora gukora amatoni menshi. Ni muri iyo ntumbero rero dufise usine twaguze mu Bushinwa, ibikoresho biriko biraza kugira ngo dushobore kuduza ivyo dukora ku isaha gushika ku rugero rw'amatoni 50, 60, 70, kugira ngo ubu mwimbu nawo uri muri ibi twakumye ku ruhande tuwutore. Aho rero tuba twamaze kubona yuko naho tuzobikora tutazohomba. Ni muri iyo ntumbero rero ishyirahamwe Sotebe mu mezi ari imbere umwimbu ni ubwo buryo tuzowuduzamo kugira ngo dushobore gushika kwihangiro ndetse dusahirize igihugu bimwe biboneka. Mu bisanzwe ahakorerwa ibikorwa vy'ubucukuzi bw'ubutare aba ari mu matongo y'abenegihugu, haba hari isi ndimwa. Iyo ivyo bikorwa birangiye baraheza bagafurira ibinogo, ivyo bita ibirombwe bacukuyemwo ubwo butare, hama bakagarukana ryavu ry'isi ndimwa kugira hasubizwe akanovera kaho hashobore gukorerwa ibindi bikorwa vy'iterambere. Misi yose uko bimeze mu bucukuzi bwiza, mu gukora neza, aho uba wakuye iryo vu wakoze utegerezwa kuhasubiza uko wasanze. Bon, ntihasubira uko wasanze neza, ariko uragerageza kugira ngo ukinge impanuka zishobora kuba ku benegihugu bahari, ku mirima yabo no ku bitungwa, kugira ngo n'amazi ntagume atega ngo have ahitana abantu. Ni ukuvuga ko rero muravye neza iyo turiko mukaraba hakurya hajya, murabona hari isi ndimwa usanga ifise santimetero nka 30 canke 40, usanga yirabura. Iyo si turayikurako tukayibika, hanyuma isi ikurikira nayo igihe tutayikeneye nayo nyene turayibika. Niyo rero tugarukana, tumaze kuyigarukana rero ya si ndimwa turayigarukana nayo ikaja hejuru kugira ngo dushobore inyuma yaho hashobore kuba hokorerwa ibikorwa vy'uburimyi canke ibindi bikorwa bishoboka. Novuga nico gihereza iyo gukora ibikorwa bijanye no gukora ivy'ubutare, kwimba no kubukora, nico gikorwa gihereza, kuko ibidukikije naco nico kiraza imbere cyane muri ibi bikorwa dusanzwe dukora, kandi ni naco gikorwa usanga gitwara uburyo bwinshi kuko urabutegekanya igihe uriko urakora ivyo bikorwa. Intambamyi ntizibuze, na cane cane ko imigambi ya Sotebe ari myinshi cane kugira izoshike kuri rya hangiro ry'imbona kazoza, igihugu cifashe mu 2040, igihugu giteye imbere mu 2060, eka bakaca bongera bagirwa ko basaba n'icokorwa kugira bateze imbere ishirahamwe ku bwayo, eka bongere bateze imbere igihugu. Harimo intambamyi nyinshi cane, wanashima ugasanga bituma icyizere ku masosiyete kiba kigenda. Nk'aha rero twebwe mu ntambamyi mu byo twagiye turabona n'ubu zihari, ubwa mbere na mbere nk'abarundi, nk'ishyirahamwe ry'abarundi, ni ukuvuga ko intambamyi ya mbere ihari kandi ihura na benshi bakora ibikorwa ngaha mu Burundi, baba abarimyi bato bato canke twe twisununuye, hariho ikibazo ca mbere yuko ibikoresho byose dukoresha tubikura hanze y'igihugu. Ni ukuvuga ko ivyo bikoresho ubirondeye ngaha ntushobora kubironka, kubera igihugu c'u Burundi n'igihugu kidafise novuga kahise muri ivyo bikorwa vyo gutunganya no gukora ivy'ubutare, usanga n'akantu gatonya kw'isoko y'u Burundi katahari, ugasanga wiruka mu bihugu bibanyi. Ivyo rero bituma intumbero wihaye canke umwanya navyo bica bitagenda uko wabitegekanije. Ikigira kabiri naco gikomeye ni uko usanga atabahinga bahari. Ivyo byose bigatuma nuko usanga ivyo bikorwa tutabikora. Abo bahinga rero iyo batahari usanga hariho abaza bakora ivy'ukuri, hariho abaza bakora ivy'ukuri, bigatuma rero sosiyete itakaza uburyo, igatakaza n'umwanya. Ikindi naco cabaye intambanyi ni uko ivyigwa bisanzwe bihari usanga ari ivyigwa birimwo utunenge, bigatuma ugiye gukora ivyo bikorwa bigutwara umwanya wo kubanza utari muto wo kubanza gusubiramo ivyo vyigwa. Ivyo rero bigatuma mu ntumbero canke mu mwanya wihaye udashobora kubishikirako n'ingoga.